Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӗҫченӗсем те ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышне кӗчӗҫ. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем, Донбасра пурӑнакансем валли гуманитари пулӑшӑвӗ йӗркелерӗҫ. Артистсем пурте пӗр харӑс сцена ҫине тухрӗҫ. Черетлӗ спектакль репетицийӗ мар ку. Сцена ӑстисем хальхинче ырӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӗсем пурте пӗр шухӑшлӑ. Тӑван енрен аякри ентешсене, Раҫҫей салтакӗсене пулӑшмалла. Чӑваш театр ӗҫченӗсем питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ. Вӗсем пирӗн ентешсене валли, пирӗн Донбасра пурӑнакан халӑх валли питӗ пысӑк пулӑшу параҫ. Коллектив алӑ пине яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Ҫав укҫапа чи кирлӗ япаласем ӗҫченсене, салтаксене чи кирлӗ япаласене параҫ. Чӑваш халӑх хушшинче ниме пӗрле сӑмахсем ахаль сӑмахсем мар. Пухӑннӑ укҫапа тип ҫу, тӗрлӗ кӗрпе, ҫӑнӑх, тӑвар, чей, канихвет, консервланӑ аш туяннӑ. Таварсем пурте тенӗ пекех Чӑваш Енри предприятисенче туса кӑларакансем. Вӗсене театр ӗҫченӗсем Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне пачӗҫ. Ҫак акци пӗрремӗш кӑна мар. Кун пек акцисем февраль уйӑхӗнченех пуҫланнӑ. Паянхи куна икӗ пысӑк колонна янӑ Донбаса. Ку виҫҫӗмӗш колонна валли пуҫтарӑнакан япала. Хатӗрлесе ҫитернӗ Ҫакӑн пек чӑваш халӑх театрӗн ӗҫченӗсем пек пулӑшакансем сахал мар. Ҫӗр ытла яхӑн чӑваш предприятийӗсем, чӑваш ҫыннисем питӗ пысӑк пулӑшу параҫ. Кам укҫа-тенкӗпе, кам QR-кодпа Пӗтӗм Раҫҫейри тӳрӗ фонда ярса парать, кам ӑшӑ япаласемпе. Сцена ӑстисен тӑрӑшӑвне тулли мар мобилизацие лекнисем, Донбасра пурӑнакансем ҫывӑх вӑхӑтра туйӗҫ. Черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ кӗҫех ҫула тухмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.